Blazer 99 tiene síntomas de que no tiene buena fuerza. La presión de gasolina está bien. Tiene un código P1626 de la alarma y el P1875 dice un código del 4x4. Ahorita estoy checando los datos en transmisión. TPS. Vamos a ver. Ahorita lo que le noté es que hace los cambios muy rápido. No llega ni siquiera a las 10 millas cuando ya hizo los 4 cambios. Ahorita voy a arrancar. Voy a arrancar despacio. Ahí es un cambio. Ahí hizo el otro. Y ahí hizo los 4 cambios. Apenas voy en 10-15 millas apenas. Aquí voy a parar. Otra vez bajó a primera la primer cambio. 0 millas. Aquí estamos parados. Entonces este detalle que trae es que avienta los cambios muy rápido. No le da tiempo a que desahogue el motor. Entonces avienta los 4 cambios antes de las 10 millas o de 10 a 15 millas. Ya avienta todos los cambios. Ahí va otra vez. Ahí ya los aventó todos. Entonces si la camioneta no va corriendo, lo que hago, bajo la velocidad manual y ahí la camioneta responde, agarra toda su fuerza. Estoy haciendo los cambios manuales. Entonces aquí la transmisión está trabajando bien, solamente hace los cambios muy rápido. A ver, vamos a ver si es el código relacionado del 4x4 que le está afectando. El código P1875 indica que hay un problema en el 4x4, en el 4x4 bajo, en el low. Puede ser problema en el switch, en el cableado o en el módulo de transfer case. Ese que está ahí es el módulo. Ahorita que lo estaba revisando tiene un poco de corrosión en el conector. Ahorita lo dejé desconectado y así desconectado ya está haciendo bien los cambios. Entonces ahorita va a empezar a arrancar. Ahí se va a ver la velocidad cada que hace un cambio. Ahí apenas hizo un cambio. Ahí aventó el otro. Entonces ya están haciendo los cambios más a tiempo. Cuando el módulo desconectado, el primer cambio, que la segunda lo está aventando como a 10-15 millas. De segunda a tercer cambio lo está aventando como a 22 millas. Ya de
primera, segunda, tercera, y ya para el último cambio lo está aventando como a 33 millas aproximadamente. Aquí está la escala de la velocidad y aquí está cada cambio que está haciendo. Y con el módulo conectado avienta los 4 cambios como de 0 a 10 a 15 millas. Entonces el problema está en el módulo ese del 4x4 del transfer case. Está mandando una señal falsa a la computadora del motor, como si estuviera el 4x4 bajo activado, y esto lo que ocasiona que la computadora haga que los cambios de transmisión sean más rápidos, porque está detectando como si estuviera patinándose como en la nieve. Entonces la computadora tiene que trabajar de diferente forma a la transmisión cada que está en cambio, cada que está en 4x4 bajo. Que ahorita ya se maneja pues ahora sí normal. Vamos a hacer la autopsia al control y saber qué se le ve. Conecté otra vez el módulo para hacer otra prueba, para asegurar que sí esté el problema ese. Está leyendo ya. Ok, al arrancar, a ver cómo hace los cambios. Ahí los empezó a entrar muy rápido. Igual ahorita en el transcurso de 0 a 15 millas aventó los 4 cambios rápido y se sintió pesado otra vez. El 4x4 de repente se activa bien, de repente no activa bien. Ahí ya cambió a 4 alta. Cuatro baja, el automático, 2 alta, el 4 alto, cuatro bajo. Eso parece que sí se activa bien el 4x4, pero de alguna forma estaban dando señal errónea a la computadora del motor y ahí el detalle. Este es el módulo del 4x4, el transfer case. Este va aquí. Entonces, tiene cables con sarro. No se ve tan mal aquí atrás. Vamos en la parte de ahí. Es un poco una pequeña limpieza. Y aquí lo que es el módulo no se ve muy mal. Ahí tiene sarro.
vamos a cambiar este módulo. En el módulo lleva este cable que se conecta a la línea de datos con todos los módulos. Y de aquí de la computadora sale una línea, la terminal C4 número 23, un cable gris con negro, se comunica aquí a la transfer case. Entonces cuando el transfer case está en low, esta señal el módulo manda a tierra. Manda a tierra a la computadora. Entonces aquí desconecté el cable gris con negro. Tengo una referencia de 12 volts. Cuando lo aterrizo, baja a 0. Entonces cada que lo aterrizo, entonces este módulo aterriza este cable, que es la referencia. Entonces ahorita lo que voy a hacer, lo voy a dejar desconectado y ahí va a hacer los cambios normal.